Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumpoto, pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumpoto, pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumpoto, pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumpoto, pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi kulinji inu? Kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, kuMzuzu mwanyetso kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Mwati akoti akuti bwanji? Kuti usauka kulilabe, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumpoto, pakati kulinji, Kumwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma, ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuli yani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi, kulinji inu? Kulinji, kulinji. Kumapenya, kumamvetsera kuti kulinji? Blantyre, Lilongwe, kulinji? Kulinji, kulinji. Kumzuzu mwanyetso kulinji? Kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti usauka kulilabe? Kulinji. Nanga osolola latest yaodija, chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumbolo pakati kulinji? Mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma, ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuli yani? Oh, kulinji, tikudalira inu. Oh, kulinji. Amalawi, kulinji inu? Kulinji, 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 kulinji. Nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji. Mwati akoti akuti bwanji? Kulinji. Kuti usauka kulilabe? Nanga osolola latest yaodija, chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumbolo pakati kulinji? Mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukutimva mawa lero Lachitatu pa 22 Julayi chaka chimenechi cha 2026. Tikanati pakati, koma iyayi, tikusendera ndithu gawo lachiwiri kumapetopeto, osati kumapetopeto, komabe tidakali pakati pa chaka chimenechi cha 2025. Lero Lachitatu limakhala ndithu programu yathu yomaliza yakulinji msabatayi, imene timakhala tili pano Lolemba, Lachiwiri, Lachitatu kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zikukhudzanso magawo osiyanasiyana achitukuko, zaumoyo, chuma ndi zina zotero za Amalawi. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Tiyeni tikhalire limodzi mpaka nthawi ya 8 koloko. Kafukufuku wa yamwe achitika posachedwapa wa Afrobarometer akuonetsa ndithu kuti kupyola theka la chiwerengero cha achinyamata m'Malawi muno ali ndi malingaliro ndithu ochoka mdziko muno ndi kukasaka zochita ku mayiko ena. Nkhani imeneyi ndi imene tabwera nayo tsiku la lero. Malingana ndi kafukufuku ameneyo, achinyamata amene maka azaka zapakati pa 18 ndi 35 anatchula ndithu kuti mavuto azachuma akuchititsa kuti mwayi uzisowekera mdziko muno, ndipo pachifukwa ichi akuganizira ndithu zoti mwina atatuluka kunja kwa Malawi atha kukapezako kamwayi ndithu, kuona kuti moyo nkuyenda bwanji. Ripoti limeneli likubweranso pa nthawi imene zadziwikanso kuti ngati dziko la Malawi, pa nkhani yopanga ntchito, kapena nene kuti kupanga create mwayi wa ntchito, pa chaka mwina ntchito zimene zimapezeka ndi za anthu 40,000, ntchito 40,000, pamene anthu amene akumabwera kuti atsopano akumene akufuna kuti alowe mu ntchito, apeze mwayi wa ntchito, akumakhala opyola 200,000. Ntchito zimene zikupangidwa create 40,000, anthu amene akufunika ndithu ku mwayi wa ntchito chaka ndi chaka atsopano Opyola 200,000. Ndelero mpulogalamu yathu yakulinji tikhale ndithu tikufunsana zimenezi, kuti kodi nchifukwa chani dziko la Malawi likuoneka kuti achinyamataso akuoneka ngati kuti ataya chikhulupiriro kapena kuti chidwi chikuchoka, silikupereka chikoka kwa achinyamata, chifukwa chani? Komanso ngati dziko titani pofuna kuonetsetsa kuti tikupanga mwayi ndithu, tikuonjezera mimwayi ya ntchito mdziko muno kuti achinyamata adzitha kupeza mwayi wa ntchito? Ndi tikhalenso ndi anzathu amene tili nawo amene akhale akuyikira ndemanga mpulogalamu yathu. Mu studio muno ndilinso ndi a George Kaki, amene ndi mtsogoleri wa bungwe la olemba ntchito la Employers Association of Malawi. Mwina choyambirira, Kaki, mwadzuka bwanji? Bena, ndadzuka. Wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino kwambiri. Ndithokoze kuti munatenga nthawi kukhala nafe tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Chabwino, kupatulanso Akakhe, pa line tili ndi Ernest Victor Mangani, amenewa ndithu ndi mkulu woona zachuma komanso ntchito ku National Youth Council. Komanso tili ndi Amwandida Theu, amene amamenyera ndithu ufulu wa achinyamata, amene amagwira ntchito zolimbikitsa umoyo wabwino komanso ufulu wa achinyamata. Tilinso ndi atolankhani athu Gresham Gama, Innocent Chunga komanso Bernard Muhone, amene ndithu akhale pa line kumvanso maganizo kuchokera kwa Amalawi kuti kodi mavuto amene akukumana nawo ndi otani, nanga akuona kuti chikuyenera kuchitika ndi chani kuti zinthu zikhala ngati zasinthako mdziko muno. Mwina tisanapite kumenekoko, tiyambe ndi Akhakhe. Nkhani imene tikukamba yoti chifukwa tikamaona lero lo, titati tipite ku immigration, ku ofesi yathu ya yoona imene anthu amakapangisako ma passport, tikapeza achinyamata ambirimbiri kumeneko. Ukafunsa, nkhani ndi mwayi wa ntchito. Tikukamba pa za 40,000 ntchito zimene zikupangidwa create pachaka, kutengerano ndi anthu amene akufuna ntchito pachaka tsopano 200,000. Manambala awo ndithu akuoneka kuti ndi osiyana kwambiri, pali kulekana kwambiri. Mwina vuto ndi chani? Zimenezi zikupereka chithunzithunzi chotani maka anzathu olemba ntchito? Sector yathu ikukanika bwanji kuti tifikire ma needs amene wawa 200,000? Choyambirira ndinene kuti achinyamata athu m'Malawi muno ndi ambiri ndi amene tawaphunzitsa sukulu mwaukadaulo, ndipo ali ndi ambitions, ali ndi kufunikira ndithu atagwira ntchito ndi kupeza ntchito zapamwamba. Koma mwachisoni, mdziko muno, momwe wanenera Beta ndi momwe kafukufuku waonetsera, ntchito sitikupanga ntchito zokwanira. Ndimafuna ndinenenso mophatikizira kafukufuku amene apanga Afro Barometer wa tinapanga imene timati Labour Force Survey mu 2024, imene kusonyeza kuti 21.6% ya achinyamata sali pa ntchito m'Malawi muno. Ndiye vuto lalikulu likusonyeza kuti ifeyo ngati dziko, choyambirira sitikupanga, momwe mwanenera, sitikupanga ntchito. China chimene chikuchititsa ndi chani? Environment imene tikupanga operate sikutithandizira kuti makampani atha kumatukuka kapena anthu atha kumabweretsa ndalama ndi kukhazikitsa makampani kapena kutukula makampani. M'malo mwake, m'malo moti tidzipanga ntchito ngati dziko, ntchito zikunka nichepa. Ineyo nditha kukutsimikizira, Benadeta, kuti pa ntchito imene ndimagwira, pafupifupi sabata iliyonse makampani awiri, atatu akutifunsa kuti kodi tingachotse anthu bwanji ntchito, chifukwa chakuti chuma chathu sichikuyenda bwino. Limenelo ndi vuto lina loyambirira. Vuto lachiwiri, tikayang'ana makampani akuluakulu mayi munomo, timene timati formal sector, it's about 8.5%, momwe survey manena ma Labour Force Survey nanenera. Informal sector 91.5%, which means kuti kwina kumene tingathe kupanga ntchito ndi ku informal sector, kumene kuli mabizinesi ang'onoang'ono. Koma ngati chuma cha dziko sichikuyenda bwino, chikusonyeza kuti mabizinesiso ngakhale ang'onoang'ono kumene tingathe kupanga ntchito zathu zina zambiri zoti achinyamata athu angagwire. Kumeneko kukulibe. Ndiye achinyamata ngati angapeze ntchito, dzulo ndimacheza ndi munthu wina wake kumene ndimakhalako, graduate, wakhala 4 years asali pa ntchito, waganiza zoti angoyamba ntchito yokhala agent wa Mpamba ndi Airtel Money chifukwa sangapeze ntchito. Tsiku lina ndinakumananso ndi graduate ina aku business yakabaza, akugwira ntchito ngati wakabaza. Ndiye choncho ngati ma opportunities amene wakulibe, ndekuti achinyamata athu sangathe kupangira mwina koma kuti apite kumayiko kwina akayang'ane ntchito. Koma ntchito zakenso zimene akupita kukagwira sizoti ni ntchito zoti zokhazikika, zopatsa ulemu, zimene pa Chingerezi timati decent work. Ndiye vuto lili momwe tikuyendetsera chuma chathu kuti tithe kupanga ntchito zabwino ndipo zambiri zoyenereranso malinga ndi maphunziro amene achinyamata athu ali nawo. Chabwino. Koma ndi manambala, mavuto mwafotokozawo, zikuoneka kuti ntchito ilipo. Koma mwina ndisanabwererenso kwa inu, timvenso kuchokera mwina kwa achinyamata enu ake. Tinanena kuti tili ndi tikhalanso ndi Amwandida Theu, amenewa ndithu amagwira ntchito zomwezi zolimbikitsa ufulu wa achinyamata komanso kulimbikitsa ndithu ntchito zoonetsetsa kuti achinyamata akutha kupeza mwayi osiyanasiyana. Mwina titamvanso kumeneko. Atheu, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino, kaya Benadeta? Ndadzuka bwino. Nkhani imeneyi, choyambirira tifuna timve kuchokeranso kwa achinyamata. Tamva mavuto amene alipo kwa omwe olemba ntchito atchula. Koma ripoti likutionetsanso kuti achinyamata ambiri panopa alibenso chilakolako chokhala m'Malawi muno. Mwina ndi chani chimene chikuchititsa achinyamata kuti asakhale ndi chilakolako chofuna kuyang'ana mwayi mdziko muno ndikumayang'ana kumayiko akunja? Zikomo kwambiri, Benadeta. Choyambirira ndithokoze kwambiri pondipasa mwayi umenewu kukhala kuyankhulira achinyamata ku Malawi kuno, komanso mmodzi onena kuti ndimagwira ntchito ndi achinyamata amene ndimamvetsetsa mavuto omwe achinyamata osiyanasiyana akukumana nawo. Ndikufuna ndivomereze kuti panopo mukapita ku immigration mukapeza ndithu ndandanda wa anthu ochuluka, omwe ochuluka ambiri ndi achinyamata akungofuna atenge mapasipoti apite kunja kuti mwina akayang'ane ama opportunities ena. Pali zifukwa zambiri zomwe achinyamata akuthawira ku dziko kwathu kuno ku Malawi, ndipo tinene pano mosabisa kunena kuti Malawi kuno panopo kuli mavuto onena kuti wachinyamata aliyense sakufuna atakhala mu dziko muno, akufuna atapita pena pake kuti mwina moyo wake ukayende bwino komanso moyo wake ukakhale pabwino. Tinenenso kuti achinyamata sikuti akudana ndi dziko lathu la Malawi, koma zomwe zikuchitika kunena kuti achinyamata ena apita ku sukulu koma sakutha kuthekera kukhala ndi ma opportunities, akungofuna kuti akapeze pena poti angathe kukapeza ma opportunities. Ndingonena mwa mavuto omwe achinyamata akukumana nawo omwe akuwapangitsa kuti achoke ku Malawi kuno kuti mwina akapeze pena pake kuti moyo wawo ukathe kuyenda bwino. Choyambirira ndi kusowa kwa ntchito, mmene ananenera anzanga kunena kuti ma graduate ambiri ku Malawi kuno panopo tili ndi ma private schools ambiri omwe akutulutsa ma graduate ochuluka kwambiri, koma mukaona ntchito, ntchito zikusowekerabe ndithu, koma maphunziro akupita chitsogolo. Komanso nthawi zina achinyamata amenewa umapezeka kuti wapanga kosi ndithu bwinobwino kumaliza zaka zochuluka, koma kuti ukapeze ntchito yomwe iwe unakaphunzira 4 years kapena zaka zochulukirapo, umakapeza ntchito yoti ndiyosiyanira nati ndi zomwe iwe unakaphunzira. Timataya nthawi kumaphunzira ntchito mamoti tingathe kupereka upangiri woyenera pa zomwe ife taphunzira ngati achinyamata. Komanso ntchito zina zonena kuti ndi za informal, nthawi zambiri achinyamata amapezeka kuti zomwe akulandira ndi zochepa kwambiri kulingana ndi ntchito yomwe akupereka. Nde ku Malawi kuno achinyamata tikumanena kuti maphunziro pano sikutinso akutipanga guarantee kuti tipeza ntchito, iyayi. Maphunziro pano ndikongofuna kukhala ndi pepala. Ichi nchifukwa anthu ena amanena kuti digiri ndi pepala chabe, diploma ndi pepala chabe, chifukwa kuzindikira kuti olo utakhala ndi pepala limene palibe chomwe chikuchitika ku Malawi kuno. Komanso chachiwiri ndi kukwera kwa zinthu. Inu mutha kuvomereza kuti ku Malawi kuno pano zinthu sizikuyenda bwino, kuyambira zokudya, transport. Kulipira renti kumene, intaneti pano tikumakamba kuti mimwayi ya ntchito utha kuyipeza pa intaneti, koma zonsezi ndi zokwera. Koma chomwe achinyamata ena omwe ali pa ntchito amalandira ndalama yochepa kwambiri, yonena kuti ndi moyo umene ukukwerera tsiku ndi tsiku sakukwanisa kuti akwanirise zofuna zawo. Komanso zina ndi zovuta zokhuzana ndi mabizinesi. Nthawi zambiri timaona ndithu achinyamata akulowa mabizinesi osiyanasiyana, koma nthawi zina chifukwa cha ndondomeko zomwe zimakhalapo zokhuzana ndi kuti munthu ukapange register business, achinyamata amenewa amavutika kuti akapange register mabizinesi awo amenewa. Komanso mmene ndanenera kuti nthawi zina utha kukhala kuti uli mukabizinesi ndithu kochepa, kaya uli ndi barber shop, koma ndi mmene magesi amazimira ku Malawi kuno, funso nkumati, kodi mabizinesi ngati amenewa achinyamata akuthandizidwa? Nthawi zina kutengera kuti nanena za intaneti, ntchito zina zomwe akupanga achinyamata akupita ndithu pa intaneti kukasasa malonda osiyanasiyana, koma chifukwa chonena kuti ku Malawi kuno intaneti yathu sili bwino, intaneti yathu ndiyokwera, zonsezi zimapezeka kuti achinyamata amenewa sakufikirika pa zomwe akufuna. Komanso tinene pano kuti tikatengera kuti achinyamata apeze capital yoyambira business, capital imeneyi siyophweka kuti munthu akayipeze. Inde, tikudziwa kuti tili ndi MEDEF, koma mukaona achinyamata omwe amapanga benefit, nthawi zina amakhala achinyamata omwe ali attached ku ndale ndi omwe amapanga benefit, osati wachinyamata wina aliyense yemwe angathe kukhala ndi kuthekera kopanga mabizinesi. Komanso ndinene mosabisa kuti nthawi zina achinyamata akukhala frustrated ndi usogoleri ndi ziphuphu ku Malawi kuno. Mumadziwa inu kunena kuti timanena mobwerezabwereza kuti ku Malawi kuti upeze ntchito, ngati ulibe connection, ntchito sungayipeze ku Malawi kuno. Even ma public resources tikuona ndithu azitsogoleri akugwiritsa ntchito mosakhala bwino. Recruitment imene tikamanena kuti kukulembedwa ntchito, achinyamata ambiri sakhala okhutisidwa ndi mmene recruitment imachitikira kuti achinyamata amene walembedwe ntchito. Ndi utsogoleri ndi ziphuphu ndi zomwe zikupangisanso kuti achinyamata amene wawa abwerere kumbuyo, ndikunena kuti mwina tikayese kumayiko ena kuti zikuyenda bwanji. Komanso tisayiwale, Benadeta, kuti kumalawi kuno ndanena kuti kukutuluka ma graduates osiyanasiyana, akatswiri kuchoka mu dziko momwe muno, koma tikumataya akatswiri amene akupita m'mayiko ena. Taganizirani madokotala, ma engineers, maziphunzisi akumachoka kumalawi konkuno ndikukakhala kumayiko ena. Tikutha kutaya luso lonena kuti kumalawi kuno likanatha kutipindulira. Komanso kutseguka kwa intaneti komwe ndikukamba konena kuti ngakhale intaneti ili yodula, pala anthu ena, Amalawi ena, achinyamata ena akutha kukhala pa intaneti, akutha kuona ndithu kuti kutengera moyo umene kukhalira ku Malawi kuno ndi kumayiko kwina, kuli bwino apite kumayiko kwina akaone kuti kukakhala zotani kumeneko. Ndiye ndisiyire kaye pamenepa, ndibweranso ndithu. Chabwino. Mwina musanachoke, kwa mphindi 2, mwafotokoza momveka bwino kwambiri situation imene achinyamata ali, mavuto amene alipo, komanso zomwe zikuchititsa mavuto amenewa. Mwina ngati achinyamata tsopano tikayang'anano ku ma solution, chikufunika kuchitika ndi chiyani kuti mwina achinyamata athu adzikhala mdziko muno, komanso kuti mwayi utseguke pa achinyamatawa? Tinene pano kuti ifeyo ngati achinyamata tikuzindikira kuti boma lili ndi kuthekera konena kuti achinyamata amenewa asapite kwina kulikonse. Koma pamene tikunenanso kuti boma lili ndi kuthekera, ifenso achinyamata tili ndi kuthekera. Vuto limeneli tilione kuti si la boma lokha, ndi la tonse ife achinyamata komanso aboma. Choyambirira nchonena kuti pakhale kukhazikisidwa bwino kwa chuma. Tinene pano kuti chuma sichikuyenda bwino kumalawi kuno. Tikatengera anzathu obwera ndi mabizinesi osiyanasiyana, ma investors, kumalawi kuno saona kuti ndi dziko lonena kuti angathe kupanga invest mabizinesi awo osiyanasiyana. Ichi nchomwe chimathawisa ma investors, komanso kuthawisa kuti pasakhale mabizinesi ochulukirapo onena kuti achinyamata angathe kukhala ndi ntchito. Ndetu kunena kuti chuma chikakhazikitsika bwinobwino, ndoti achinyamata amenewa akhala ndi kuthekera kuti agwire ntchito zosiyanasiyana ndi kubwera kwa ntchito zosiyanasiyana. Komanso tikunena kuti pakhale kulimbikisa mabizinesi. Inde, tikudziwa kuti sikuti wina aliyense wachinyamata angakhale ndi pepala, degree, diploma kapena certificate. Tikuzindikira kuti pali achinyamata ena ali ndi luso lamanja, koma tikunena kuti pakhale kulimbikisanso kwa mabizinesi kwa achinyamata omwe akufuna kuti alowe m'mabizinesi. Ndinanena kuti pamakhala njira zosiyanasiyana zomwe zimabwezesa kumbuyo achinyamata kuti alowe m'mabizinesi. Kupanga register kumene kuti munthu apange register business yake sikophweka ayi. Kupeza capital yoti munthu ayambe business sikophweka. Zonsezo tikunena kuti pakhale kulimbikitsa mabizinesi, komanso tikamalimbikitsa mabizinesi amene wawa, tionesenso kuti tili ndi ndondomeko zomwe wachinyamata kuti akatenge nawo gawo pa mabizinesi osiyanasiyana. Komanso ineyo ndikuona ngati kuti tisinthe kaganizidwe ka ulimi. Ulimi ukhale ngati business ku Malawi kuno. Nthawi zonse timakamba kuti tipange invest in agriculture, koma mwina sitimayitengera kuti agriculture imeneyi ikhale ngati business ku Malawi kuno. Tipange focus pa zinthu ngati irrigation, value addition, export markets. Ndithu achinyamata achione chonena kuti ndikothekera kuti alowe mu ulimi ngati business kuti akathe kupanga add value. Komanso tikunena kuti ku Malawi kuno tikuzindikira kuti dziko lonse lapansi panopo, tikamakamba za digital skills kapena kuti luso la digital, dziko lina lililonse likupanga embrace kuti dziko kuti lipite chitsogolo tikuyenera kukhala olunjika pa luso la digital. Nde tikunena kuti ngati boma lipange invest pa luso la digital, achinyamata akhale ndi kuthekera konena kuti ngati ali ndi mabizinesi azitha kupanga advertise mabizinesi awo online, azitha kudziwa kuti kodi kugwiritsa ntchito kwa artificial intelligence amagwiritsa ntchito motani kuti apindule pa mabizinesi awo, apindule pa income generation, chifukwa izi ndi zinthu zingapo zomwe zimabweretsa ndalama m'mayiko osiyanasiyana. Koma ku Malawi kuno, chifukwa choti intaneti tikanali kumbuyo kwambiri, tili ndi anthu ochepa omwe ali pa intaneti, anthu ochepa omwewonso amakhala ndi mavuto okhudzana ndi ma bundle, kupeza mafoni amene okhala pa intaneti, zimabwezeretsa kumbuyo. Koma titalunjika kuti tiphunzitsane luso la digital, lithanso kutithandizira kubweretsa ntchito kapena kuti kupititsa ntchito chitsogolo. Komanso kulimbikitsa maphunziro amanja, mmene nanenera muja, si zophweka zonena kuti wina aliyense tingamuyembekezere kuti wachinyamata akhala ndi pepala la certificate kapena diploma kapena degree. Choyenera kwenikweni nchonena kuti ngati dziko tilunjikenso kunena kuti amene ali ndi kuthekera kophunzira ntchito zamanja aphunzire ndithu. Ma technical college, tikhale ndi ma technical college onena kuti azipanga attract achinyamata, kusakhale kotayira anthu onena kuti alibe zochita iyayi. Ma technical college aja akhale ndithu ndi ma equipment okwanira, komanso akhale kunena kuti tikupanga pay attention kuti anthu amene akuchoka kuma technical college athanso kuthandiza ku Malawi kuno. Chabwino, Atheu. Komanso Atheu. Pongomaliza, 20 ndingomaliza seconds. kunena kuti tiapasa achinyamata ndalama zokwanira. Tikamakamba nkhani ya business, tisangonena kuti achinyamata lowani ma business osiyanasiyana pamene sitikuwapasa capital. MEDEF ikomere achinyamata, ikomere wachinyamata wina aliyense, kandi wachipani kasi wachipani, koma apange nawo benefit. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ndiye tinanena pa line-nso tili ndi Ernest Victor Mangani, amene wandithu ndi Senior Director of Finance and Administration ku bungwe limeneli la National Youth Council. Mangani, mwadzuka bwanji? Ifetu, mai Benedetta, tadzuka bwino. Kaya kumeneko? Kunonso tadzuka bwino. Nkhani mwayimva kuchokera ndithu kwa chinyamata, mavuto amene alipo, zomwe akupanga propose, komanso mavuto amene olemba ntchito akukumana nawo, amenenso akuchititsa kuti mwina zinthu zikhala ngati zikuvuta. Tifuna kumva koma kuchokera kwa anzathu a National Youth Council kuti tili ndi achinyamata, timanena ngati dziko kuti achinyamata ndiye tsogolo pa chuma cha Malawi, zikutivuta pati, komanso mukuchita chiyani pofuna kuthandizira kuti mwina tikonze mavuto amene akambidwawa? Zikomo kwambiri, Benedetta, komanso anzanga amene tili pa program ino, komanso omvera tonse. Nkhani iyi ndiyofunika kwambiri, ndipo ndikanakonda Times Radio ikanati lero lonse lithe tili pa program imeneyi, chifukwa tikukamba nkhani yokhudza the largest population ya dziko linolo. Ndipo ma statistics a Afrobarometer research yawo ndi okhumudwitsa kwambiri. Zotsatira izi ndi zokhumudwitsa kwa mtundu wa Malawi, chifukwa ndikuti ambiri amene tili mu dziko muno sitili pa ntchito. Choncho pamene tikukamba nkhani yokuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo, tikuyenera ndithu tipereke attention yokwanira bwino kwa population imeneyi, ife tonse ngati dziko. Kunoko kuboma komanso kuma organization amene asali aboma, onse amene amathandiza pa chitukuko komanso onse amene amagwira ntchito zosiyanasiyana. Choncho ife ku National Youth Council of Malawi, kudzera mu mandate imene boma linatipatsa, kudzera mu act imene inakhazikitsidwa 1996, tili ndi mandate Amangani, mudakali pa line? Amene okha ngati athawa pang'ono, koma amangani, chabwino, mwina akhakhe tibwerere pang'ono. Munafotokozapo za mavuto achinyamataso, afotokoza kumbali yawo mwina zinthu zimene akadakonda zitachitika, koma timve, kupatula mavuto amene mwafotokozawa, pali mwayi wotani woti mwina nkuchulukitsa ntchito mdziko muno? Zitengere chani? Chikufunika kuchitika ndi chani kuti mwina olemba ntchitono mukhaleko ngati mukuonjezera zochita namuchulukitsa ntchito zimene achinyamata akufuna? Choyambirira ndinene kuti tikamanena kuti tikupezetsa mwayi wa ntchito wa achinyamata, tisamayang'ane mdziko mokha muno, tidziyang'ananso ku maiko akunja, imene pa Chingerezi timati labor migration. Iyi chikuchitika dziko lina lililonse lapansi. Ndi mwayi oti achinyamata athu ngati akupita kunja makaphunzira maluso, komanso amatumiza ndalama kubwera ku Malawi kuno. Koma funso likhale kuti ntchitoyo ndi ya mtundu wanji? It is, is, it a, is it a decent job? Ndiye choyambirira. Tikabwera kuti tikufuna kuti achinyamata athu azikhala ndi maluso oyenerera ndi kupeza ntchito zoyenerera, number one, ngati dziko tikuyenera kuti tichite invest very heavily in education. Ndiye tikamanena apa ndikuti kaya ndi kuma university, kaya momwe anenera atheu muja, kaya kuma technical school, tionetsetse ngati dziko kuti maphunziro amene tikupereka masukulu athu aukachenjede ndi ma technical school, masukulu azamaluso, akhale maphunziro oyenerera ndipo okwanirira. Ichichi ndiye tichiyike patsogolo, number one. Number two, ngati dziko tionetsetse kuti tini ma policies ndi ndondomeko zimene zikuthandizira kuti anthu amene ali ndi ndalama atha kuyika ndalama zawo mdziko muno kuti akhazikitse mabizinesi, atukule mabizinesi, invest in the economy. Ndiye tikuyenera kuti tikhale ndi ma policies oyenerera kuti anthu atha kuchita invest mu economy. Komanso muja ndinanenera poyamba, the majority of the population is informal, where small businesses operate. Ndiye tiyeni, momwe ananenera atheu, tionetsetse kuti mabizinesi ang'onoang'ono tikutha kuwapatsa ndondomeko zoti titha kuwakhazikitsa, komanso kuti atha kumagwira ntchito mdziko muno. Tikatero kumenekunso tionetsetsanso kuti tapanga ntchito zina zambiri zimene makampani okha pa eni ake sangatani, sangakwanitse. Chabwino. Ndithu. Tibwererenso, amangani ali pa line kuchokera ku National Youth Council. Amangani, mwina kwa mphindi 2, funso langa, chomwe ndifuna kumva kuchokera kwa inuyo kuti mutiyankhireko, ndichoti kumbali ya boma, tamva kwa ogwira ntchito, koma kumbali ya boma nanunso mukuchita zotani kuti mavuto amenewawa mwina tiakonze? Zona, ife ku National Youth Council of Malawi, m'malo mwa boma, tili ndi ndondomeko zingapo zimene takhazikitsa, zimene tikuona kuti zithandizira dziko lino kuti lituluke mu vuto limeneli. Choyambirira, boma lili ndi program ija ya Youth Innovation Fund, imene ndi thumba lapadera limene boma lakhazikitsa, osati la ngongole ayi, komano ngati grant. Grant imeneyi ndi yothandizira kuti wachinyamata amene ali ndi luso losiyanasiyana, kaya anapita ku sukulu kaya sanapite ku sukulu, akhoza ndithu kuchita mwayi kuti apeze ndalama kuchokera mu thumba limeneli kuti ayambise business imene angathe kuchita, imene ikutsogozedwa ndi masomphenya a dziko lino a ATM plus M, komanso pano tikukamba za digitization. Choncho padakali pano tathandizapo achinyamata pafupifupi 150, koma ndizomvetsa chisoni chifukwa boma likuyesesa kuti lithandize achinyamata amenewa, komano demand ilipo kunjako njayikulu. Mwachitsanzo, titapempha kuti achinyamata achite apply mu ndondomeko imeneyi, tinalandira ma application chaka chatha okwana 800,000, koma pa achinyamata amene tinangokwanitsapo kuthandiza achinyamata okwana 150. So pa achinyamata 830 ife kuthandiza 150, zikusonyeza kuti pali achinyamata ena pafupifupi 600 amene ali ndi kuthekera kuti atha kupanga mabizinesi koma akusowa chithandizo. Nchifukwa chake tikupempha ife ngati boma kuti ngakhale ma private sector organizations abwerenso tithandizane, chifukwa achinyamata 150 amene tawathandizawo, titaonetsetsa kuti progress yawo yayenda bwanji, taona kuti paokha achita create ntchito pafupifupi 1500 paokha. Choncho si nkhani yokuti achinyamata azipita maiko akunja ayi, koma tipereke kuthekera tonse ngati dziko kwa achinyamata athu a mdziko muno, omwe anapita ku sukulu ndi omwe sanapite ku sukulu, kuti atha ndithu kukhala ndi kuthekera tikawapasa zipangizo zoyenerera. Chabwino, mwina Ndikuzanenso ndi athewu. Ndimafuna ndikuduleni kaye pang'ono, achangu changu. Mukukamba za 800, is it 800,000? Ndi number 800, 800,000. Anyamata 800. 800 amene apeza mwayi wothandizidwa 150, pali gap yayikulu ndithu. Komanso pamene papa zimene zitu zikuonetsabe kuti thandizolo ngakhale lilipo, koma ndilochepa kwambiri kufikira achinyamata onse. Komanso mukamayankha pamene papa, mwina ndibwerenso nkhani ija anafotokoza amwandida Thewu kuti penanso akumadandaula achinyamata nkhani zakatangale. Ena mwina ndinena pano za grant iyi akumvera pa radio pa Times pano, samadziwanso yayi. Akhala ena akudandaula kuti yayi, zimatengera kuti iweyo makaka ako ndi otani kuti uthe kumalandira thandizo kudzera ma initiative ngati amenewa. Mungatitsimikizire motani kuti izizi zikuchitikadi mwachilungamo? Komanso pa gap imene mwayiona, pali kuthekera kuti mungawonjezere thandizo limeneli, chifukwa manambala awo akuchita kuonetsa kuti ndilochepa kwambiri? Zikomo kwambiri. Choyamba ndinene kuti mukawafunsa achinyamata amene athandizidwa 150 aja, aliyense payekha payekha akuwuzani kuti panalibe kukondera chifukwa chakuti iwo ndachipani china chilichonse. Tili ndi ndondomeko zoyikika ndipo timalemba mu news kuyitana achinyamata achite apply. Titaona kuti thandizo limene lili likufunika kuti lipitirire, tinachitanso ko ma application ena chaka chino, ndipo manambala akuchuluka chifukwa padakali pano talandira pafupifupi 4000 applications. Komabe ife ngati boma sikuti patokha tingakwanitse kuwathandiza onsewa, nchifukwa chake tikupempha makampani ena kuti abwereko. Komanso achinyamata amene akumadandaula zinthu monga kuti pakumachitika katangale pofuna kupeza mabizinesi mboma kapena makampani ena, izi ndizoona. Koma chinthu china chimene ife kuno ku National Youth Council of Malawi tachiona ndi chijani ena mayithewu kunena kuti achinyamatawo akumakanika ndithu kupeza zitupa zoyenerera, monga kukhala ndi ma registration amabizinesi awo, komanso kukhala ndi ma tax clearance certificate amene. Komanso posakhalisa apa ife ngati boma komanso ndi anzathu a Malawi Bureau of Standards tasayinirana mgwirizano wothandizira achinyamata amene ayamba kale kupanga manufacture katundu, koma akulephera ndithu kuti akhale ndi certification ya Malawi Bureau of Standards zimene zingathandizire kuti apeze misika. Titafufuza ndi a Malawi Bureau of Standards kuti achinyamatawa akumayamba kupanga katundu uja paokha, kenakono akamaliza kumpanga katundu uja akumapita naye ku Malawi Bureau of Standards kuti ino akapange certify. Choncho Malawi Bureau of Standards akamuyeza katundu uja akumampeza kuti ndi wolakwika. Nchifukwa chake kuti achinyamata amenewa apeze ma certificate zikumavuta. Choncho mu mgwirizano umene takhala nawo, tikhala ndithu tikuyenda mzigawo zonse za dziko lino kuthandiza achinyamata amene ali ndi luso kuti atha kupanga katundu, kuti tiyende nawo limodzi ndi Malawi Bureau of Standards mu process yonse yopanga katundu, kuti ikafika nthawi yokuti apange certify asavutike. Ndipo choncho zithandizira kuti achinyamata amenewa katundu wawo amene akupanga mu njira zosiyanasiyana akhale ovomerezeka kuti atha kuyika pa msika. Chabwino. Komanso china chimene ndimafuna ndinene chonena kuti Ifeyo ngati National Youth Council of Malawi tikukonzanso program ina yapadera imene tifunanso tione achinyamata, makamaka not amene anapita ku mayunivesiti okha ayi, koma ena amene ali m'midzimu, amene sanapite ku sukulu koma ali ndi maluso osiyanasiyana. Mukera kumeneku tikuona ngati kuti ndi anzathu a TVET komanso ma agency ena aboma, tithandizana kuti nawonso achinyamata amene wawa akhale ndi chochita ndipo kuti athe kumaziyimira pawokha ndi kumasamalira mabanja awo kupita chitsogolo. Ndathokoza kwambiri. Timvenso kuchokera kwa Malawi amene akutsatira pulogalamu yathu. Tiyambire ndithu ku Mzuzu kumene Chimwemwe Maseko wakonzeka. Chimwemwe Maseko, mawa abwino. Mwina pamene tikudikira Chimwemwe, titaloweranso tione kaye Gresham, Gresham Gamba. Ah, okay. Aha, chabwino. Chimwemwe, ndi kulole ulankhulenso ndi Amalawi maganizo Hello? awo. Ndikukumva ndithu. Yes, mwa. Kuno kumulanje kuli bwino, sikudziwa ku Blantyre. Kunonso ndithu kuli bwino. Ndikulole uyankhule ndi Amalawi. Chabwino, ya, ndi wachinyamata mmodzi amene ndithu akhala kusatira program imeneyi. Mwina choyambirira tiuze dzina komanso kumene umakhala. Dzina langa ndi Martin Sondole kuchokera kwa Njeza, boma la Mulanje, kwa T/A Mabuka. Chabwino, topic mwayimva imene tikupanga pakadali pano. Mwina ndi zovuta ziti zimene inu ngati wachinyamata mukumana nazo pakadali pano? Ngati achinyamata kwambiri tikukumana ndi mavuto okhuzana ndi nkhani ya ntchito komanso moyo wa business. Achinyamata tikutha kuthekera kuti tinapita ku sukulu, taphunzira bwinobwino, tili ndi mapepala oyenerera, koma kuti tifunse ntchito zimapeza zoti zimakhala ngati kuti ntchito panopa ndi zochepa, and angakhalenso kuti tipeze mwayi mwina wa maloni kapena magrant, zimakhala zoti kuthekera kumenekoko sitikumakupeza. Inde, mwina timatha kumva zikufotokozedwa malo osiyanasiyana kuti kuli mwayi wa ngongole, kuli mwayi mwina wa magranti, koma achinyamata ambiri akudziwa mauthenga amakhala kuti ndiochepa. Mwina ndi akutawuni, ali ndi mafoni, ali ndi kuthekera kuti atha kudziwa zinthu zambiri, pomwe ena akumuzi amakhala zoti sakukhala ndi uthenga wokwanira kudziwa nkhani ngati zimenezi. Nkuona kwanu, boma lichitapo kanthu mwina kuthetsa mavuto amene? Nditaonera zoti mbali imodzi boma likuyeserako kuchitako kanthu. Takuona a National Youth Council amenenso amabwera ndi Youth Innovation Fund yawo imene ili ngati grant, komanso tikuona abungwe lija la MEDEF amenenso amapereka ngongole kwa magulu a achinyamata osiyanasiyana. Komano nkhani yayikulu imene nkhawa imene timakhala nayo ngati achinyamata, ngongole zija kapena magrant aja amakhala kuti afikira anthu ochepa, komanso kumakhala mwina kuthekera kuna kuti anthu achinyamata ena ake kuti mwina akuyimirira zipani zina zake, amene akusogozana ndi anthu andale, akukhala patsogolo mwina kupeza mwayi ngati wangongole kapena wa magranti, zimene kagulu kena kachinyamata kamene kanapita ku sukulu kapena kamenenso sikanakwanise kukapita ndi maphunziro patsogolo osakhala ndi kuthekera kwa mwayi wa magranti kapena ngongole ngati zimenezizi. Mwina inuyo panga zovuta ngati zimene mwina mwaganizapo kuti mwina kupita kunja ka maiko akunja kuti mukapeze mwayi wina wake? Kwambiri kwake, ngati ineyo munthu ndinati ndinapanga ku sukulu iyi pang'ono, ndakhala ndimakhala ndikulizimvera chisoni kuti chimene ndimakaphunzira ndi chani, kapena mwina tinganene kuti ndi mismatching of skills, kapena vuto lalikulu ndi chani. Mwina munthu upanga graduate 2023, fika siku la lero kumangolemba makalata, kumangoononga ndalama kuyesera kuti timabizinesi, mwina kuthekera kuti nzeru ziwiri zitatu, bizinesi sikupita patsogolo, mwina chifukwa kuti capital yake kumakhala kuti ndiyochepa. Ndiye zinthu zangati zimene zizi zimakhala zoti zandibwezeresapo mbuyo, and zakhala zikundipasa maganizo kuti nditha kupita ku dziko la Israel, chifukwa kuti ndikunena kuti ndinapita ku school, ma access kapena ma opportunities ngati amenewo ndawapezapo. Koma tikunena kwa munthu wina kuti ndi wakumuzi amene alibe kuthekera kuti angaziwe zinthu ngati zonsezi, achinyamata ambiri sangakwanise mwina kupita kunja. Koma ineyo, kumbali ya ineyo, mwayi ngati umenewo chaka chomwe chino chiso unandipeza ndithu. Chabwino, mwina mungakhale ndi mawu inonso omaliza? Mawu amene ndingakhale nawo omaliza ndopita kuboma komanso kumabungwe angakhalenso makampani kuti tiyeni titengepo gawo, tionesenso zoti tipereke mwayi kwa achinyamata. Achinyamata ku Malawi ali ndi maluso, ali ndi kuthekera. Ngati pali ngongole, tsegulani makomo a ngongolezo kwa achinyamata onse, posatengera mtundu, posatengera chipani. Ngati pali magranti, tsegulaninso ndi makomo a magranti aja, angakhale taphwekese kuti achinyamata wina wake amene sanakwanise kupita ku sukulu azitha kukwanisanso kulembera magranti ngati amene ajawo. Ena mwina amatha kubwera mu Chizungu, koma zinthu zonena zoti munthu amene akulembayo amangodziwa language imodzi, mwina ya kumalawi kunoko yachichewa kapena ma languages a mitundu yosiyanasiyana. Ndi pempho langa kuti ataphwekesako mimwayi ya magranti, maloni amene wawa, ndikukhulupirira kuti makampaniso atabwerapo ndi mabungwe, zambiri zizachitika. Achinyamata ambiri sitingakhale ndi maloto omafuna kupita ku South Africa kapena kumathawira ku Dubai ndi mayiko ena. Chabwino, Bernadette. Chabwino, ndithokoze Gresham Gama kuchokera ndithu ku Mulanje. Ndikulole ukhale ndi tsiku Zikomo lopambana. kwambiri. Chabwino, tikhalenso tikumva mwa mphindi imodzi, ziwiri kuchokera ndithu ku Mzuzu, kuti kumenekonso Amalawi akuti chani. Koma mwina ndemanga yomaliza akhakhe mpulogalamu yathu ino. Zambiri zakambidwa. Tigwire ntchito motani? Mwina magawo osiyanasiyana agwirane manja motani pofuna kukonza mavuto amene alipo kuti achinyamata akhale ndi mwayi wa ntchito? Mwachidule kwambiri, choyambirira, boma lionetsetse kuti likuyika ndondomeko zimene zithandizire mabizinesi akuluakulu ndi ang'onoang'ono kuti athe kumagwira ntchito bwino, athe kumatukuka. Chachiwiri chimene chingatithandizitsire kuti ana athe kupeza ntchito, ifeyo amakampani amene timalemba ntchito tithe kuwapatsa anthu mwayi achinyamata kuti azidzaphunzira maluso m'makampani mwathu. Pa Chingerezi timati internship and apprenticeship. Ntchito zambiri zimalira experience. Ndiye tiyesetse ndithu kuti ifeyo olemba ntchitofe tikuwapatsa mwayi achinyamata kuti adzaphunzire malusowa mu maofesi mwathu. China chimene tingapemphe nchoti makoleji amene akuphunzitsa ana athu, tigwire ntchito limodzi ndi private sector kuti tionetsetse kuti maphunziro amene ana athu akuphunzirawo ndi amene akufunika pansika pa Malawi, chifukwa tikuona kuti maphunziro ena amene ana athu kapena maluso akuphunzira masukulu amene amaphunzitsa malusomo soyenerera kuti angathe kugwira nawo ntchito. Ndiye tikuyenera kuti tichite zimenezozo. Zinthu zitatu zofunikira zimene tinganene kuti tipange ndi zimenezo. Chabwino, timalize ndi maganizo a Malawi. Chimwemwe Maseko ali ku Mzuzu. Timvenso kumeneko kuti Amalawi akuti chani. Chimwemwe, wadzuka bwanji? Ine Benadeta ndadzuka bwino. Sindikudziwa zathu ku Blantyre yako, mwadzuka bwanji? Kunonso kwa chabwino ndithu. Ndikulole uyankhule ndi Amalawi. Apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda muno wa Mzuzu. Poyamba tikudziweni. Nene Emmanuel Ngasama. Bwana Ngasama, nkhani ndi imeneyi kuti inuyo mukuona kuti nkhani zachuma mdziko muno zikuyenda bwanji? Nkhani zachuma pano, pakadali pano, zikuyenda bwinobwino, chifukwa ero ine mmene ndimayendera sindinamvepo munthu akudandaula iyayi. Komano kwa ndalama ndiyovuta ndi kale, nde sungatchule zinthu zambiri iyayi, komano ulamuliro ndiye ukuyenda bwino kwambiri. Inuyo mukuona kuti mwina zimenezi, tikuona achinyamata ambiri akumachoka mdziko muno mwina kupita m'maiko ena, zimenezi mwina inu simukuona ngati kuti ndi mbali imodzi yoti mwina chuma chikuvuta patali patali? Ndi choncho kumene, poti aliyense ali ndi zochita zake ndi kusankha kwake. Koma amene tikuona kuti zinthu zikuyenda bwinobwino zilimo muno Malawi, ndipo tikukhala mwamtendere, umayenda wokhutakhuta, ukamagwira ntchito ndalama umayipeza, koma ngati wasankha kungokhala sungayipeze ndalama iye. Tumbale wanga. Mwina pa nkhani ya ulimi, ngati kukamba mwina za mega farm komanso mwina madongosolo ena okhudzana ndi nkhani za ulimi, zingathandizire bwanji kukweza chuma cha dziko lino kuti mwina achinyamata azithanso kupeza ntchito mosavuta mdziko muno? Apopo tingopempha boma kuti litilimbikise kuti no lisegule ma mega farm kuti achinyamata ena amene ali ndi kuthekera kuti atha kugwira ntchito azikagwira ntchito nikupeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku ndithu, m'bale wanga. Benadeta, mmenemu ndimene ndithu ndachezera ndi mmodzi mwa Malawi amene amakhala mu mzinda uno wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri, Chimwemwe Maseko. Tsiku lopambana. Chabwino, tilekerenso pamenepa. Ndithokoze ndithu kuti mpulogalamu muno tinali ndi George Kake, amene ndi mkulu wa Employers Association of Malawi, bungwe limene limayang'anira olemba ntchito. Tinalinso ndi a Ernest Victor Mangani, amene ndi Director of Finance and Administration ku National Youth Council, komanso Amwandida Theu, amene ndithu amalankhulira achinyamata pa nkhani zosiyanasiyana. Tiyamikirenso atolankhani athu, Gresham Gama komanso Chimwemwe Maseko kuchokera ku Mulanje ndi ku Mzuzu, komanso pa makina ndithu Christopher Nkosi, kuonetsetsa kuti zonse zikuyenda bwino. Mpulogalamu yathu nkhani yake yayikulu lero ndi inali ndithu kuwunikira kuti kodi pamene achinyamata ambiri kafukufuku akuonetsa kuti chidwi alibenso chokhala mdziko muno, koma akufuna kuyang'ana ku mayiko ena kuti mwina mwake zinthu ziyayendere, zimenezizi zikudza chifukwa chani? Nanga tingachitepo chani? Ndiye zambiri zakambidwa, zilino kwa ife ngati dziko kuona kuti tithandizane motani. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, kumalizanso ndithu programu yathu yakulinji msabatayi. Tikumanenso sabata yamawa ndithu pamene programu yakulinji idzakupezeni, koma mapulogalamu athu otsatira pano pa wireless ya Times akhale akupitilira ndithu. Mawa abwino. Kukuchitika chani Amalawi? Kulinji ino, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yaodija chirukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati kulinji, mwera nanga kwanuko kulinji? Kodi kuboma ku State House kulinji? Nanga otsutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio mukuli chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.